Hewlêr, Şengal, Kerkûk, her çar parçeyê Kurdistanê. Li ku derê pêwîstiya gelê me hebe, em wek gerîla em ê li wir amade bin. Înşallah ez naxwedê me vê carê bibînin. De înşallah ezîzê min. Înşallah ezîzê min ha. Ji berî demekî name ji te re hatibû nivîsandin. Ew tu bûyî ne? Dün geceki saldırılarla savaşı başlattık. Belirlediğimiz noktalarda gücümüzü toplayalım. Belirlediğimiz tarihte saldırıyı başlatalım. Û em ê li hemberî vê zulmê bêdeng nemînin. Ji bo tekoşîna gelê bindest ya Rojhilata Navîn, riya rizgariyê ew e ku mirov bersiveke xurt bide faşîzmê. Bundan sonra ikiniz bana bağlı ve benimle irtibatlı çalışacaksınız.